Chinyagetari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisii Nebwate birenko bigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkubwenya bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwate obukoreri bwa ambulance Chinsa 24 mbabwate chinjira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON dental na linda mama asebali yabagutumia NHIF tibali wakana besa chinde chigoro magiga yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asinyagetari yabo ya Ram Hospital eyuerange nekigambiro kia Kisii Low Cost Gusii bakiresimi ase namba enoti sano ibere isato kianda ibere isano na isato kianda Ram Hospital Kisii, health first and health always. Television ya Ndizi TV nigo yakoreteire obukoreri bwaye gwikagisieri na munwa bono genda asaba agenti baito abubale yange nasore kigima onyoro bukoreri na bwiginchira yugutwikira asukuralia kugukwa ukoralia wokwenyuria ukoralia kubonchoria ukobekirwa omuyego bwenyangi amatanga nonya nukoiburwa gusumu sangirikano gisiasa nonya nikero amangana magia atekire asetivi ya nambeyemo yumunwa bweke Gusii ekeruri ime yumuchuke birigo ime ye county ya Nyamira genda ebisora electronics yere asistage kebirigo kugende ikonge ime ye town ya Nyamira genda aseduka ya Rimos Electrical and Electronics ere opposite public works ime ye town ya Itumbe genda Nayo Lights Office Computer and Cyber Services ime yumuchubuo gembo genda ase hardware ya moja hardware eri opposite Coca-Cola ime yumuchumugunga genda Farmers Choice Agrovet ere stage goro asegiteseni kia maguta yichigari ime yumuchunya mache genda seduka ya Limchem Pharmacy and Cosmetics iliyonyo robokoli waito ase tauni ya Masimba nigoko genda ase duka ya Peter Fashions nigere ase stage ya Masimba guchakeroka na boigo ime yumuchokeroka genda ase duka ya Nyaituga Bookshop Limited ere ange na Cooperative Bank. Ndizi TV bono nigo ya kuankoirerie na gukoretro bukoreri bwaye ange nasore. Mwanchumu ligeribono na kwaliganiria semarogoba yabono asemesa yamangana ya litukerigaria Jumatano salikibero no mutinyo gatano na gatatu amatugoka butokere aso mutinyo ega o gatano na gatatu nyaro kumanyia senchira yobo ikirano nabo igaseri bwanya riko gusansamuranira ali abereka kolekana kurase mambia yalenge ntambe ku Chinsa chigabono chiabono marogoba unabaliki baito rwako yasangire kuro chinkongo chonsi ime neisiko yorgongo ruwa Gusii nyirabono nigo kurogo tindi kogendrete kuruegwa gochi asabasaria ane asensemo ya nyakoe ayengo bwatikano bibono bwaberogo kolekana sebono mugambi bwensemo ya nyakoe arurogo kura ogo tindi ngati yali ngo chiko kumanya
anene ase margoba yabono boigo asumuru biyogendrete gwetira senseme magina world coin oyona na mono kolekana senseme ri Nairobi umuru biyogendrete oro ni gobono gosiro gati yabanto kurwa senseri ya America awaso monto konda kwalingoli gwa maiso na ekero kwalingoli gwe wakano chibesa asokonyara kulingoli gwa maiso chiribu Isano na Isato nekine kyoka gubona ekero kwalingoli gwe egento nabo umwaziri bo bulende kitore kindiki atebire bono nabera koleto muchando asobobisi bwa Kenya ngati yali ngo chikomulekero mwancho muligereria ase maragoba yabono gendra goto bwate gwetene nsemeli mtandao ensemo ya Facebook tunarebuna Ndizi TV News Digital ngabe nsemeli ya YouTube na bako tunabuna Ndizi TV News yakaro gotura chikomulekera nene umurandi yomo uyubone gotebekana obereka kumutachiranse umungina we miaka 50 nomo anene umungino yo okurugaiga ase county ya Kisii toska ntwemanya yo anda mange asinchira yobwikirano Saranso kibono mwancho muligereto manya senchira yobwikirano holitokubwaterana nere goetera somu no bwimanyiriro ni gakoro kwa Joshua Auta iritirane nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Emesi ya mangana mayeto kuchaka kuruwa sebunge ya South Mogirango Amayia County ya Kisii ananase skuru ya Nyamondo ya koletaro ya Bwekase County ya Nairobi ase bunge nene au bona asibanyara wako ligani guanabarai gati ya barai banyara kwa ligani ya aboroki wa bunga mono Mugimen Repube County ya Kisii dorizidonya toto na boigo Mugimen Repube County ya Nyamira oyubono lijerusha mumanyi ni gobara wano mubungo South Mogirango sirivana soro aso konyara ko bosemia kuchia saboroki wa wabesku kuru ya Nyamondo asebanyana kubatebya banyare kubwatera muno nabo go kinie birengo byabo byekisemi amjambo muyamole so tunashukuru sana kwa kuja kwenu. Of course tunawazindikisha kula nje mpigwe picha ile inapigwa vizuri, so you need to work very hard, and as you heard me say, the first time I came to parliament, speaker was a member, just an ordinary member. Kitambo I was in primary school. Na yeye pia alikuwa mdogo. I think alikuwa first mama, I think first. And then now he is the speaker. Lakini hata hivyo tukiwaona we feel home. Juu hata sisi tulisoma huko. The beauty about South Mogirango, that is my best constituency. Mko wanasema kweli. Kwa hivyo hata nyinyi wanafunzi walimu wakiwaambia work hard, they mean what they are telling you, work hard. Hakuna mtu hapa anakudanganya. Nishukuru walimu na wale ambao walipanga. Nimeona almost every student here hawatafika Nairobi. Mjue ya kwamba ile shule ambao mko, hata mimi nilisoma shule kama hiyo. Mimi mara yangu ya kwanza kufika hapa parliament. Lakini wakati nimekuja hapa ni wakati ambao nimekuwa elected. Hapo mahali mlikuwa panaitwa Speakers Gallery. Wanaitwa Speakers Gallery. Haufai kuruhusiwa kuingia hapo. Ni wachache, nyinyi ni special. Wale wengine wanakaa opposite. Hiyo inaitwa Public Gallery. Ile ingine mnaingilia huko nje. Hii mnaingia mpaka ndani ya bunge. Hata sasa hii ninawaongelesha kwa corridor. Hata waheshimiwa wakileta wageni wao wanaongea huko nje. na gotigana roboti rubwetani abanyakira bo 20 kurwase kiombekerikia mwanyagetingerteji kanso ni golitukulira robomera na Amayia County ya Nyamira asomo bagani yo mweri konyara kumurekera mangana arengetse umugusi gokwana kurwa Chinsa mecho bakora wana George Nyakundikirera niko namurekere igoro ye bintu bitatu asomo gusi ekora baligereria mangana yoborai na boigo bakwanira amangana yobo tenengu bo mugusi okwana kurwa Chinsa mecho boigo niko bate aba osabagani serikali enyare gosire gekoro ekero kelibono omonogeri bwe bunge ya county ya Nyamira abagati abareba ikira na senseme yina gote yabuna nachi ko bwatsi ensemo yegekoro asokonyara goikira na korwo obo semye umurikito kurose county Nyamira jobu maangine kira na senseme yona gotwaliganira roboti rokubwatia abanyagetumbe imeyobo mobwa mwanyagetinge heritage mbatwara egikaro kya bene asomo bugani oyomo Amayia County ya Nyamira asebakwanira chinchira ao chogosira na gokinia egekoro kyomo Gusii lero igotwachaga ase abanyagetumbe gose chairman 20 ba Nyamira County bachaga goikaransa
kubanga emiroberi yabo ase okwegerera Gusii. Nigo bateba eganga yabo enene no kugendereria obumanyi igore gekoro kyo Gusii. Kera yugakare nani amangana ito yeke Gusii tabasa gusira kurwa setore. Amangana yagendere koberarro obunda bwaito mutakere kumanyikana buyake gimangana kiere nabo igo n'umwandu bwo Gusii noro tuyumanyangana kyogo utakere ko tigara sabana baito. Asebo igo bateba mberuete kwenekia buna omorembe no bwamate obuya. Wanyagitinge bwekomanyene n'abagaka bali abakuru n'abangi n'abakuru n'abantu abakuru go babwata omorembe obo bene batorigeri chingenjo chingiya n'abagaka toso ase ebinyoro kosemia mwanyagitinge igoro y'omorembe na omorembe nigo chokire n'engoro yaitu kuruase obuswanya saibye komanyene. Mbasaba eserikali kubabwatesia elinda kweneke bunege koro kyo Gusii kiagendereire. Spiko ito yoregamo na intwe abeke mikakati gosemeroberio tunyare konyori baga tosomya abana abaito asti skuru cheito nonye na asti kanisa nonye na asti barasa otware kubori serikali cheito na kubwa mona serikali ya Nyamira torosiri omuroberio oromu yamono asa abana baito asi skuru kiribu ari kuroga matatangi egera abana baito borokererigwe chimbakiro mirabaro nabo igo nimibayeno. Omonogeri bwe county Nyamira Enoch Okero oyubo igo orenge omogeni bwesiko nateba nirwete kubwatesia abarayibande erinde gosira egekoro kyo Gusii. Kona bontaete ko basaba omoroberio bansire nchebu no monogeri bwe bunge yaito ya Nyamira na abeiro mutangani na ende nerure kubabwatesi na kubasira ase chinchere ekitoikero Gusii bwensi yaito na Kenya yaito tobeko omugweka nomuya keregesa kukeraga nikoligereri ntwanchera nete ebinto bye kisasa lakini ebinto bye kisasa ibwende ko banamba ibere bitokonye gusira namba yemo eyiere omwando bwo Gusii yanya saba siseni abatanga nonsi na inchemba ina lingambi. Ginko reporter ya Ndizi TV kurwase county Nyamira Job Maangi. Mbiye mono mulikito kurwase county Nyamira Job Maangi hasoroboti rwase nchira yobo ikirano gotigana yubono mwanchomo ligerelia omorokyo yomo kurwase nsemo ya Irande gotoka se wodi ya Nyakoe mbirare kubwatekana n'abantu batamanyire ko nyara gosagane nkayaye na koiba ebintu kurwase nsemeyo kolengana no mwalimu yoniga gote buna abantu bibekera ntege kolekyo na senyomba ya kwagacha gati ebintu byabete bikoiba kurwase nsemeyo ngamune ebintu byestima ebikonyora bekira soko nyara gwekirania obwaga wenyomba yaye omoroki ya sereta Evan Zinkogeni ga agote babuna nentune ntangiro bibwa kolekana semeyo nakogani obutukiwe imekonyara gokorwa kolengana no mokonyo mugambi kurwase semeyo Richard Charles Nyauso nigobona ate birobutukiwe imebwa chaki unakonyara kurogo tinde gochi ya saba antazen semeyo bagwikiraniyo boibi nagote abuna mbachi kwimokirwe getambo kerege tinde asobiga rogo kura gochi ya saba saibonsi kone kibuna ngotugutira bale amangana yobo salimuriketo Frida Kerubo na roboti rwase nchira yobuime. Nigo beiro moichano monene asomoro kia Evans Ngoge oyogendete no bwagachi bwe nyomba ya yenya magega ya baibi kobunana gosomwaye na koibe binto biestima kolengana nere nigo babete bakobisalia anene chinga kiba utete omorero asasinyire kumanya ekirenga kia baibi abo ikera bono iga kera suspecti omanya kuruororo ogenda se nyomba ogeta kuruge kitakia magega onyore keigwire keburi kebunire osago chie compound onyora chicho echibunire iburi bitayo byonsi chinyomba iburi byonsi ibunire ne mirango yonsi igwire echichuma mirango ene igwire yonsi nande iburi bubunire onyora nga chiwaya chia konyatwa kuri wiring socket ne chiswitch echiatire echiwaya chonse pia chingusire chikarusi waroro tinga kiechio boigoni go Evans aerera ekatiye binto biri byibetwe bya wiring byaire tukorwa ne binto byechirwe 50 about 50,000 shillings na byi basaleti abago nande mbairete bichiko bairete chinyundo ne binto mbali byo bwagachi bya babundi byati byarenge nyomba ma abiro bimba birete
Koine kiayo no mokonyi bomugambi Charles Nyausi ase aruige kurege tindi gochia ase abaibi boigoni go aeneke buna bukora bine byombya nyakoine kigwa ase kinyorekyo igolenda musigning a warning on the way so chitemo compound imaga ka busi chiwa cyo mwalimu I know this is chiwa chiri very expensive chiwa yinji manyire nuri ko ron scrape to asakora waya utama this chirwete na abana bake batabina kon chiwa so igo ngoteba ngabantu baento kuru bwali bumayiga we are tracing you manga taka berka nyuge tokyo munchiri ga igas tomanyete mbona ngere korokana abasae nigo baboligwe koligia chinjira chingia chioko enyorera enengo asaba menyi benseme yo baboligwe gotagora ebinto bunebyo asebo igo baboligwe gwaka oroboti kibara birole igolenda abana aba bake banda tubatiga sipakokora itilie gasi mokora yukuiba koraga sindere yengencho biranya kora tuno chipara mole na abantu baminto kubasaba mobe very vigilant to basako golegento umonta konye gento roche takwento konye gento ikobona ono chiwacha urute maiga we sending edi mangana go abantu baitungo kimura nyora abana usonde bwenso kugole binto bile scrape aita mabati wose chiwaya chistima uroche ngatakwento kutora wayecho tume report ya na report erindegera amu bana babe apprehended Boigo nigo mokonyi bomugambi aenekebuna nigo oboibi bwekerero bwabere bokwenekigwa asekulende abamenyi benseme yo baboligwe ko bamaiso abantu baitongo oboibi bwachire bwa kisasa asa montao bantu abokeresimi bagotebinga umwana nara osirete umwana no yo gwachi kubwati no umwana kubwati umwana ocha useninka abu ngano umwana bacho koyi banyora bagoitire at the same time abantu bokono imonto isiminga chinamba chao chisimijire gara kabire todo tubwato kaninga wano tomachi pesa sokorega nega abantu beto bachiatalini mangana munayo ambintu byose bakuru Safaricom naenda abayiba atokire bako swachi compound ase chigari chipakiri abantu beto lebu pesa nega ali mkwatike kali message dashboard na babakanya bako target ege kurege tindi nigo kiarure ase bali bakorete ege korwe ekyo asia ene kirigwe buna nigo baremo kirigwe ege tambukiro kebwenerete nigo nkuru gokurera ase bande bonsi bakorete gentege kebenga atuembe na bera iru ase bare kero baramanyekane na ekero barabwatu na bera abere bobe Frida Kerubo, Ndizi TV. Frida Kerubo, Ndizi TV mbia manasoro bochi urasenchira yobo yekiranu mwancho moligerego tigana na yubo nobote negwe skuru yobo rose ya muitunya eyo gotoka Chinsa mochiriche wodi ya kemera sebarene ya Kisii Nyamira nigo balene kibakwe gokeria eyema eganyi basakano kabaga kolekana sama tuka mange na bonege tambo kiro kurwa sekyombe keligete tamangana ichibara kenna nigo babekirichi gobi gose chipambwa sebare yo abana gosaboro kyo skuru eyo babere bakubate ni kwaseme basakano kubwatakana no kubara gwe chipambo gose bobi asenseme yokolengana no MCA kurwa ase wodi yo ya kemera nigo banatebe negatambokere kiyakera chikonyara koirana nse amangana alengetse basukano ana senseme yuno muri Kiton Demo Steven agotomanya Echione chibita chomotie nyogatatu mwaka oyo ensemo ya moitunya ase parenene ya Kisii Nyamira eka kyaboro kigwa n'abamenyi bari korobekanira ipare yuo omwana nagakwera paraga basigari mbauro getinonye omwana onde igoro natuome twerori nere nyagitari aranyaregete bono gotwachire para ase ng'encho yogocha kobekeru chipambu bono igotwatemana abaibori n'abana n'abanafusi tiga batobekere pambu serikali abagina kura Enfagitie pare yogoto korukemera paka mogonchoro moitunya gapa musteya mante bagwa kwa muna chinchoke para bagochoro munezeze kwete nenga kia serikali nyanyare gwesora nige kubatana ne serikali ye county ya Nyamira kwene kibuna chip bumps ngobe kuchira separeye okonya magima yenseme ye mono abana beskuri ya moitunya primary school Emetie nyene maga yokorobekano kwo nigo chibwo bichie para chia bekiru enseme yo engana yago keiru ne skuri oboroso ya moitunya. I want to say that I'm really grateful, more especially for the MCA of Kemera, that is Mr. Matinga, also the Member of Parliament of Kitutu Masaba, for the pressure that they had put to Kenya so that they erect the bumps
in front of our schools. I know they have pushed it hard to happen. As it can be remembered, we recently had a demos because our learners, we felt that they were not safe. So we want to appreciate this work that the government has done. Indeed, that was the best language that they could understand anyway, so we appreciate. Sasa tunaweza vuka bila wasiwasi kwa sababu gari zinapunguza mwendo. Sasa wanafunzi hawana shaka kuvuka kwa barabara. Omo MCO Kemera James Matingani gaireire buna nachi kwegerere meroberi bune yigase wodi asomo jumbe wa Kitutu Masaba Cliff Gisaira sabiru kogendereria magenderero. Yonga ketenga jipambusia jibuna jabe getuga chigari bono nche chikeiye speed konya bako minyokera na abana nkagetenga bono mbaje batwara baremu wo gutambuke para asengenjo chigari kare chekirororo kuira chirengora nande ngosabane na muchumbe Kitutu Masaba omoske Cliff nere achatarire skuru eye egera nyerore asengenjo igere under national government alenki araba konya asengenjo skuru muna moroche igera separa nitakeire ro siguya egere nona abageni kibago eta yarolekana ngane motel skuru ere asense mo yaito yakimera ana utogosa bajiskuji ne jitigarete itarabekerwa chiro ito mo gonjo itarabekwa na anda ase mechandere na utogende ko tebyo gendere no mukyoyo okonyesi ase wodi ita yakimera muna bono ntwabegeta mache asenya kigogiro oraria na macha aya onta tempate binga ninta getaru adogoro aje bakaga school ndeti bana bagende kuri mache roche so bana mata timwagenda roche so amacha ari twabegete nya kigogi igonta getatirimbo kegocha tobabekere tapunsa inumwe iguraiga amacha soa Chibobi chiarosi gunchikonya gokiarania mibasokano ensemo ya Moitunya. Kuripoteria Ndizi TV kuru Moitunya, Kemera Ward County ya Nyamira, Elietariane, Ndemo Steven. Ndemo Steven nambiya monasoro bochirwa sencheri yobo ekirano gotigara bega sobo korre kurwa se chiwodi au tomolekira bona se wodi ya Nyakoe omomsebo godi ya Nyakoe Cosmos asmundio ya ginega tebiri na begete mirobere sene likonyara ko ene kibuna nkurara bokorre bwaye gochia saba menye we wodi ya Nyakoe kwandi tukulia lero kurwa senke ya mwana Chinsemo cha Nyanguru kibona kereke nyoroke Nyanguru ke gotoka sensemo ya Gomba imeye wodi ya Nyakoe ni gachi Gusii oliosego chakiwe na soko igoro kwegetacho kia macha sense mejo atebire ngati yeme chando egendrete kuba kuna abamenyi be wodi ya Nyakoe na boy goni gateruna okugoro no cross yo wechibara ngati ali ago chikomolekera so ime dipona sanya na mange Nditukuria lero omwe be wodi ya Nyakoe Cosmos Oyagi niga igora bene ebitacho bya mache ebyarosiri ase binyuru ao imiye wodi eyo ya Nyakoe kati yabo ne kinyuru kya Nyanguru Nyoero amona Gionchomba lero na chiro bishari koja kwegoreke tatuna arosiga igalia Masabo water spring abantu bekenyureke banyora amache ya gusabwa abantu kuru Nyakoe SH asabu weke nyorokia Nyanguru kiombeta na wanyango chikioge mwini ekirenga kyobo chanu amono kurenda amagima y'abantu kurwasa marwire ao na kyo begete busyo elio kogendereria egesaku nanyo arite bakubucha inse nechimai ekageranga mwangango barosirande ketacha nonya fandi sitito nchirakora nchiracha ngo saba abantu banyanguru atila chiki yereke taje kira kinyokia Nyanguru banywa macha ya ngora nande banyalenda macha na maya nande na manga koba abamenyi be wodi ywe nigo bagokira murubiri ywe asebate banga nigo bachandikire asekero egetambe ambi nande tiko managa ndo ko be kororo usega suwa ko rengiya orocho rwa tusumwira matuka mange sana rwati igen tonda como echinga como echingu na como echinga pero ya jindu yamona osoba tarasibeta ndo achandika mona sana ndo abate mache ndo abate utacha nse twakavusire atware go tachanse eharo to go tacha oetera chituma nechipa ebwe nsoke rosiri ana go kirungai akarosiri ero kero nugwa bantu bakiko ko bitara
Chinga kichicho nigegora chibara echicha chandira bamenyi bensemeywe asegeka kya matuka matambe asaerera amagenderero gusemiro bili miyabwate yogo chikokorera abamenyi bensemeyu ye wodi ya Nyakoe nganyora chipara isano ngachira abantu baito karosere abantu baita sabagweta ngataga chipara chiri chitanya kole mukubense yagachagete kalime pare kurunya kobali akwandalia ndubi yani kurulia ndubi akwandanya kobali kalime pare nde kurukie ore kugenda gomba ngalime parende kurukioge kugenda siara ngalime parende kurugeteri kugenda getonto kurugeteri kioge getonto ngalime parende kurubogeka yanyabengeya bwabene bogetawo gati yabali abagokereta magenderero yechibara asensemeywe nigo baboria okurigererwa gwestima asensemeywe elio koreta obwasie kuo gocha sebinyoro ongesa mugandie segasi anyalika gukora magania abananchi batagete ndoje ngaikeranire omogoko mone tukuri ngambia mono na ndo genderere ko mambie ndo nyayo oburabu buri mutu ndo no mogoke sengenje pale ase miake menge njanya korosiwa tuabere twebire turege suntaime gajengo barabu bwachire kone barabu bomonande tutageto mochimi wacho tokora mbolinga chitaya ntubwati estima ya tuborire kenyoro igonga mochimi wasegasi wakora nengia ande gokoira na ande mbara koro mupango abantu baito banyole estima koripoteria egetasene kya Ndizi TV kurwase wodi ya Nyakoe egotoka imeye bunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii eletalia Nendipon Asanya Biyamono umurikito Dipona Asanya sorobochi rwa senchire yobekira no moncho mulikire bono korwa chiwodi tomulekira ngo chibunge korwa ika asebunge yabo machoge bora bundigo tokome no mulikito Josephat Yamisi oyogo tumanyi no mojumbe bwenseme yuni go bana bekemero beli yabo bene nchini ya Barongo otero bunache ko ene kingo nyara gusira anene abasa ikurense yongati yali guchukumulekira aniga go chamaega yogo chakya bene okobwe ko transformer echigo chigokonya se okubwatoka chinguru cy'umuriro systema asense yo nabo igoniga buri abasa konyara kwebwatirania semerobeli eyibora nyara ko bakonya so konyara wekinya nakogenderia mangana lengete uchumi asata birubuna na letali kubabwatsia eliguikirania okogania kwa boroboti rwa senchira yoboikirano Abuna enchira eye moyo kwenana obokonyi gokia asabana bali banyara ko bagoswa university kurwase constituency yabo mochogomborabu bono nigo abisi yo mochumbe we constituency Union Fason Barongo yanyale ko bage gocha kumurobelio bokwenekia buna yanyale ko bage koenana amarube naboigo amagania kati yabo chikiare pin gocha asebalia barachiko bagoswa as university ande mbuyamona asibabere placed university mbalimbali masekenya yaitengima ndagete bote banga umuchumbe na bote konsani anene asaba wanafunzi abaiga na bo muchumbe on behalf atebirenga asaba wanafunzi bali bakora form 4 bakonyera chikireti chingiye ba qualify kwenda university kochakira litukulia ijuma bana bo mogochicha asi office yaitu constituency office elinde umuchumbe na abwate plan erengia ofisi ndobwate chi computer chirororo igasi yabo chikokora na singinjo yo kuinua abanafunzi abaiga asensemo nabo tokokora online applications asensemo ya help wanafunzi banyora Yesu gago kwana kurwa asechi chaye homo constituency manager we constituency yo Crisantos Nyachani nigo boiga tabire buna omochumbe nolfason Barongo niganyare ko bakwenekia buno nyare ko bakwena na obokonyi gochia sabasa ime constituency yo gati yabo kwenekia buna nyare ko boigo chaka omurobelio bokolikia abasae elinde ko baligeria emerebo asechinsemo ndobwate database kwirende ndobwate job seeking bureau as office ya constituency iyo muchumbe aro chingambu yabasayango chandika bale bako haso kuliki chigasi so ekero bwa chichira as office yega ndobwate chi computer chinateba aho chicha oikaransa ndobwate computer expert ororo kuganyete erinda gokonye ndobwate koroseri database whereby nabo job seek online kerwa job seekly na bokogenda elinde orolenga bakonye kire sofa
igoro y'omurobire bwo kubeka chinguru cy'omurero ase constituency yo nigo Kristantus boigatebire buna bisi yo mweshimiwa nigo yachakire emerobere kweneke buna yamanyire ase transform machinyali toko bachigo sareka nabigo gochaka omurobire bwo koleta chinya elio kweneke buna oburabu bwanere ko bokorekana ase constituency yo umweshimiwa wetu nabwata na chipani chile chingia sense mo estima Chistima njiro na sweta ofisi anyobata chisare kete chire chinyenge ndo bata stima kuruma genje ward ya lenge ase tokoro kario gachi stima ya sare kete for 4 years lakini kila sweta ofisi tawanye fuatiliete kawari blessed alafu na ndichi project njiro rocha bekete cha last mile kero mheshimiwa so ofisi ofisi cha Kenya Power ofisi cha Lerek utema kufuatilia arolenga chi project ichiga nchirichi chiro rochire ni president kire okoro ni chinde chiri kwa miretenjira semenje follow up chatange ko bamend properly I think Rigo boigo anyare ko baga kuboria anene abasa ime constituency yabo mochoge burabu wanyare ko bakweri kene byombe elio kwenekia buna banyare ko bagusirwa kurwa ase abisegyo ya omweshimiwa we constituency yo nolfason barongo ndagete benga gochasa abasa baitu omweshimiwa nare tayari ko support ebyombe biyabasa babwata those youths that are in groups nechi group chiri tayari kugenderera so ndagete bonyikare jabasa baitu be in groups nyora chi certificate and nyora kende bekaka ganja siringi beri Isato iga abakonyara ngatugenderera iri mune bijana Koripoteri kitaseni kia Ndizi TV kuru mocho Kenya nyo kutoka imeye constituency ya Bomochoge Burabu imeye county ya Kisii elitara na Josephat Amisi. Nibono mulikito Josephat Amisi anasoroboti rurengeta mangane chisemi nyirabono University ya Kisii nero Sengati University chibono chia bakego chiko cherua bana bangamono abono bakora matemo bo KCSE umwako eto mwancho muligereria ngolengana no roboti gotigana nayo tumulekero naria agendrete gokorekana umuraibwense William Samuel Ruto ni gatero buno kobora kwendaga nabono okina wo uchumi nigo gwasegetwa ase ogonchoreria kwerire okubona kwereta ko baumurakera Ruto kukwana kurase nyumba yo State House imimucho Nairobi rito kolia lero ni gate bire buna nigo uchumi agendrete okongana asenge nchiyo gotwara liga salike aigasense ya Kenya na kerigati ya magori bintu gukina anane ligori ryobo sinona bone gatebira serikali nebegatemero biri konyara kuligene kiranyara gukinia na konyara go ligeria mangana uchumi anane asokonyara gukinia ligesa lyabalimi muri kito varino zero no roboti rwa senchira yoboime Manganama yake gimani gagendrete kubwato kwa asabaremi asenchira yo gusiro boremi imeyense ya Kenya ligoriro bwoyo nigo bono liraberia inse ekyokere egetambukere kiya asense moyo boremi gokwana nabariki igoro yo boremi asenyomba yo ya State House mucho Nairobi omurai wense Dr. William Samuel Ruto nigateba eyo negatie chira rwete ekerasweta service ekyo kigendrete goikirana. Earlier in the year I presided over the launch of the first phase of the subsidized fertilizer program and the inaugural phase of the National Farmer Digital Registration exercise. For the first time in more than a decade, the fertilizer reached farmers in time to prepare for planting, and in that time, we delivered 2 million 50 kilogram bag to farmers last season. Ruto yobaka gokwanera igoro yogo keiwa kweri goriria boyo nigaine kiabuna chibuni chinyinge chia moyo chiabere chiko bwatwago chia sabaremi maiga yogo keiwa rigori asaganiria baremi gotumeka ribagerio eriogo kinerigesa imeyense ya Kenya. We shall begin to immediately bring down the price of fertilizer from 3,500 to 2,500 per 50 kilogram bag beginning yesterday. And I'm told that yesterday alone, 34,000 bags of subsidized fertilizer were sold to our farmers, a record in a long time. I encourage farmers to embrace better and greater use of fertilizer to increase yields in the coming seasons. Nigo baigaine kebune serikali nebwatekerenga kyoke yarigoririe ndagera awase budget yensemo ya Agriculture Finance Corporation erabeke gokini wakorwa chiringi 1 bilioni berego ika chiringi 1 bilioni 10 asebo igo bauche kubwatirana nababwatani be chinsemo au eryo komenda chimashine asensemo yoboremi.
We are increasing the budget, again as an intervention, for the Agricultural Finance Corporation for seasonal crop lending from 2 billion shillings to 10 billion. We are also working with the private sector and county governments on a comprehensive mechanization program to increase available tractors and other farm machinery to further enhance the efficiency and productivity of our farmers. N'abaremi bono nigo baranyoreri bagariororo ryokwomya chibando chiabo ase rigori ria insekegima. We are now implementing a national initiative to acquire 100 dryers, which will be distributed strategically to various NCPB depots nationwide, with the aim of serving maize farmers as well as cereal farmers at subsidized and highly affordable rates. Naso kubwatirana ne serikali chech county rutonigo agokeire okoigorwa kwebituo awase amoyo abeirega kwenanwa na kugania okubwatirana ne company chechi nyeke eriogoikera amoya sobwororo. I'm happy to announce that our partnership with county governments has provided last mile delivery of fertilizer to farmers and will be complemented with the opening of more than 50 distribution centers across the country. We will do more if the need arises. I am asking our county governments to work with us, to work with the National Cereals and Produce Board in opening additional centers where we can make these fertilizers available. Nekero bono muroberi oyo bwoko bwato kwa moyo yerigorire insego chia sabaremi ogendrete kwenekiwa ase chinsemo au imeyense ya Kenya. Ngoripoteri ya Ndizi TV ninche Evelyn Osero. Biyemono umulikete varini Osera sorobotu rwa senchire yoboyekana umonchu muligire unogotigana na ya sorobotu nirogo icheni yake gima. Omong no yomo bwate miaka 50 no yomo 61 korwase county ya Kisii nigo bonenyorera sabe maiga yoko imukie sabari ya yikase county ya Nairobi Chinsa mochiri cha mkuru wa Njenga yukotoka sensemeli ya Embakasi East imeye county ya Nairobi eliko nyaragochi go sabero omong no inige mwesabari ya cha somorandio yomo oyubono alingenekerenga chiko saberwa anene asegangalia yama sabo morandio yu amo nomong noye niwa mokorete bono omong no yamanganatari ya moronge anasoko nyara komutachiranse na komusalia omong no iboni ganiga gandete kurwando gumabwa ya senyagetari ya mama Lucy yogo toka se county ya Nairobi akarakuribu tikwime bogendrete goroyega kolekyo na omonya ose omorandio yu amo no murugyo ye nigo batangira segeduseni kia nyimbo. Na wakati niliingia pale ndani nilienda kupata mzee huyu anaitwa Pastor Muridhi akiwa hana nguo. Alafu nikauliza ni kitu gani kinaendelea. Kuna ile magombano kati yake na bibi yake. Lakini kama ananielezea nikauliza na hii damu iko hapa chini ni ya nini? Na hizi nyama ninaona hapa. Na yule mama ako pale wa kitanda ni nini? Pastor kaniambia huyu ni mgonjwa na alikuwa amekuja hapa nimfanyie deliverance. Na alikuwa ameingizwa mkono kwa sehemu yake ya siri, ametolewa nyama, damu ilikuwa inatoka kama maji ilikuwa imejaa kwa beseni. So mama alikuwa kwa hii nyumba for 1 week akifanyiwa deliverance. So leo ndio ilikuwa siku ya kuchinja. We don't know what you call that, we will call that. Juu hatujawahi ona kitu kama hiyo kwa hii mtaa, ni mara ya kwanza. Na gotigana roboti rumwancho mu ligereria tumurekira yande serikali bonigo yatugutirare umuroberio ogendreta na sensemeli ya Nairobi oyomanyikanta na World Coin umuroberio yo ni gogosirwa gati y'abantu kuri senseri ya America yani gago chekerkaliyo kanda kwalengwa amaiso wa kano chibesa kerokalengwa ni gogwa kano shilingi chiribu isano na isato ekarwa ikiranda somoroboyo yo ngogende tokolekana semeli ya Nairobi kolengano mwaziri bobole ndweme kithore kindike nigate biri bunonde bwensi oranya olekana konyara gwikirana somoroboyo yo bokolengwa maiso na kwegwa chibesa chiabosa nigare mokrege tambo kirege tindi no inabo chiribu chiabanto kurugansemo ya Kenya nganeme yo mucho Nairobi nigo konyerobeso kirina kwelikia somoroboyo yo abange babatayale nigo barengero na kwegwa chibesa echo ojibono Dote abuna ne kiombe kego siro na gatie biombe kurwa senseri ya America kolengana githore kindiki ni gate biruna andake
omorobori ino chikole tobobisi botari boronge na koboera oboene bwa abakenya. Na kirayo agendrete mono egwizara yobo chanu ni gerigeti go chiko chake chancho yoko bwenia anane amo oborere bweli sabeso orumanya kante buno oborere bweli bwa kolera aya niga go chama ga yoroboti koene kiabuna abanta abange ni go babere bago kunwa no oborere obo anense chi county isano na Isato echibono chire gati ye chi county chingamone county ya Omabe county ya Nairobi, county ya Mandera, Garissa, Wajir, Machakos, Kajiado na Marsabit. Serikali gachokole chancho jama tukikumi achi county chon Isano na Isato na naboni gekotebekana buna inse yemeti yenye kuminoma ya etire nigo abanto emilioni ya monu gutaisana ibero 1.7 miliona bakuni n'oborero bweli sabeso gosi oborero bwa kolera na nabo inse yemeti yenye bayigo abantu chiri buikomine ye mochime Isano Isato mirongo kiana netano ibero 11,897 nigo basiri kumabwabo inse yo mwako yo makura soborero bwa kolera egento kere serikali kunyara kumyoki getambo kana gocha kubatoke chanja chi county Isano na Isato eri kunyara gotango borero bwe lisabeso. As of the 18th of July 2023, we have witnessed a staggering 11,181 reported cases and 196 deaths across 26 counties. Vaccines that we are providing are not only effective, but they are also very safe for use. And so we want to actually assure Kenyans that the vaccines that we are going to roll out are the most effective tool that we want to use to ensure that. Na hekira yuagenrete gati ya minyi kuruwa sensemo ya mwingi niko bakurokorobekana kwa boli tukolia rasa okonyara kwe murunganiria okonyara gosaga na ko monchore mokuru asensemeyo amo no mobunge bwensemeyo ya mwingi central manyakanta na video ni mlonche Gideon ni gatoka no nyaraka ko mosaga no monchore yoyo momo subati ase enyumba yaye anene yo kokoro bonchereria kolenga no mojumbo yo ni gakotebekana buna niga mocheti mosubati yo roda msioka asote buna abantu mbali bagwisaransa se enyumba yayo ikirani obonchereria sakoro serendagara abwe gotebekana buna niko bakomogamba egontokere to mojumbo yo ikase nyombe je wanabwatani baje na komosaga na omusubati yo. Nilikuwa nimekaa kwa biashara yangu kazuri. Area MP Gideon Moteni Mudungi akapitia hapo na timu ya around 30 to 50 people. Akaingia, tulikuwa tumuone, akaingia kwa nguvu. Akasema amekuwa akisengenywa kwa hoteli yangu. Nafaa nimuelezee kwa nini anasengenywa na hakuna kitu nimefanya. So nikasimama, then watu wake walikuwa wanataka kueleza lakini hakunishika, yeye ndiye amenisukuma. Na akanishika matiti na akavunja miwani yangu. So nikajaribu kumsukuma, then akaangalia watu wake ndio wanichapa. But watu wake hawajaniguza. Yeye ndiye amechukua fimbo, akiinua hivi kashikwa na mmoja wao. Akajaribu kumtoa miwani yake, akamgora hapa. So wakati tuliamka sisi tukaambia hao manguni wa Mulungi hakuna maana ya kuleta kero hapa hoteli ya wenyewe. So tukawaambia watoke wao wakacooperate. So Mulungi ndiye ameattack mwenye kazuri na hakuna guni yake imemshika. So tumeenda polisi tukapeleka mwenye kazuri kama customers wake na tumetoka hospitalini. Today we've had a very sad day because one of the great businessmen in Mwingi, one Roda, was ambushed and attacked in her business premises. Na goetania bonchuri ya chiri bubere koruwa sensemeli ya South Bay gotoka miye county ya Nairobi asiri tukolia lero nigo baba no muichano monema ga yoko beke mambiyare na konyora sba korro bonchuri libwa bogo sebi banda byabo nigo bitagoire kolenga na bonchuri ya buni go murunganire serikali asogote babuna nigo bagendere tukundri wasogotekera niyo bonchuri bwabo na boni go batebera buna gatieri entenyi naro ligeti konyara ko ira sabo asba wikaraniriyo bonchuri bwabo nona bo mubunge bwensemeyo Amos Mwago nigo bonaga ndio butuko imegokorwa na bonchura bukonyara konyora obwene bwabo ruwanjiro gwekerania obonchura lyobo gati abonchura boygo nigo bayiroko bokengani na gote buno mu governor we county ya Nairobi Johnson Sakaja nale maega yogotagoro ko ibande byo asebono bagandi obwene bwabo konyara kurigererwa. Saizi uchumi imeenda juu sana. Wamepitisha finance bill, maisha imekuwa juu sana. Now watu kama wana nafasi ya kufanyia kazi, it is going to be a challenge. In Starehe we are not farmers, hakuna shamba. Tunategemea nafasi za kazi. Na lazima tupigane hii soko kwa damu
na pia tupiganie kwa uhai wetu. We are going to make sure we reclaim this market so that once and for all our people can be accommodated in business places. Sisi kama wakaaji wa South B, kama wako tayari kutumaliza, wakuja watumalize. Tumegojea for long hii soko. This is not the government we worked for. Serikali tulipigania ikue kwa sababu tulijua ni serikali ya mahasla. Na boigo oyo kaberu murebwe nseri ya America Donald Trump ni gobono asentunde ndamo chiwe ase ogotebekana buna ni gatemete gotora no bochori bo mwaka wekiri bubere ne 2020 kolengana nsemo yekigambiro crosense ya America ni gobono Trump asentunde ndabaga ikiwase kambiro litukolia lero inyana bona ni gagocha chinga kichinke magega yogotaka ose yogokana koruo bobusi bobolende annebwe nsemeyo inyana bona ene ntunde ya gatatu inseye tiyenyene Trump oikibwa seke gambero naina bo Trump ni gagenrete kampeni yaye yogo chekoliga na ndeke rwo kyoburayi asense ya America asobo choli burachi gokolekana omwako gocha. We will make America great again. Thank you, Pennsylvania. God bless you, Pennsylvania. God bless you. Monchumuligire bono ayungati yalia tobato kwaliganira semargoba yabono litukole Jumatano korwa SMS ya Amayia kuwakirambi ya mono anaso kochora kotengera Ndizi TV obwansu bumugusi nona boenganega nrete kotigera semitando no kuburugo chia sabange igoro yomurubiri yobono beriko kolekana seme Nairobi oyubono World Coin awana so abantu babere bawe sokya kwalengwe lisori yao kwaligerirwa karo kwaligerirwa bono gwakano kibesa wenre karwani gawane mbaramanya ne ekekolekana ekerenga kiaye nkereki egento ketegerete ko jasaba Kenya nabo egento kero muwaziri wano bobolindi boime kithire kindiki gotugutirare omoroberi yo oyibona kubwatu na gosirona gatie byombe kurwa senseria ya America wekirabo bya mono moncho muligirire to bwatirane go tira somono wimanyererio igakorukwa Joshua Auta kerekole petonera mokera aene kiuna chibi chindige cha wekera senchire yo wekana balika baito mwensi mbiya mono twaro boligereria na boiko botuko borobiyitirane nchenkoro Vincent Onyancha.